Nana. Moja man, mawuthini friend. Manje yayazi umuntu osabantokazi. Yeah. Sayazi mntana futhi kuyalibhanqa ndiyazi futhi noba ndima kodwa mntana yazi ndifakele imali yokuza xa ndimtatsha efowunini uthi yena ulapha kum kodwa ke kwapha Foni man foni ngiyakuyuza lo mnyana umbizela lo mnyana ukubhanqayo kodwa uyandibona ndibaleka amanzi ibhabhalasi. utsho uba uyandibhanqa nyalo Foni uplati ulele wena koloo nto leyo. ebhandiyamncanya futhi ulapha Intokazi yakho leya uyi-ATM yala mnyana ayakubona lo mnyana uzirobot ulele uplati ungekamelwa inhliziyo siyafuna umqabulo le siyafuna siyibone le nto yakho le shapi batsha. Uyaqhayela nomnana sobe ndiphinde ndimnike imali sek sobe ndimnike fokoni. A few moments later. Hello sithando sam. Yaphila Konke nkosi njani? yaphila namakhonto ndicingile qha Nyani sekuhle ngokucinga wo. umela masolo sam andina-airtime apha izawukhawuleza iphele airtime ndicela undiphi imali mani yokwenza ii-fingerprints emsebenzini kuphele icontract ngofuneka sirenewishele kufuna ii-fingerprints ezintsha ke ngoku Zithini njani ezazakhe fingerprints? ziphelelwe zindala sithando sam Usho zaphelele fingerprints? eziyaphelelwa ziyaphelelwa ndicela singanantsi iyaphele ngoku umane sithi tututi uzayifaka imali Mela man kunganjani uthathe phaa kulaa mali ndandikufakele yona yokuza wathi uyeza ndangakubona apha endlini. jonga baby manje ndicela sithando sam xa ndilapho ndizoyicacisa uba ngabana kwenzeka kanjani ngalaa mali but ngoku ndicela ufake le ye-fingerprints ngoku Kodwa xa seyithetha inyani wena bhebhu ndenza igquza kanjani. Ndenza igquza shem. Imalini ifunayo? 1.5 Malini? 1.5 Yo. Okay ke sithando sam zoyifaka ke uze ke. ufake neyoza ke mntu wamva Yo kukho le nkunkuma yemali yokuza. Okay. Hayi andithuke wena ndithuke imali. Okay ndizoyifaka nayo ke. okay sithando sam ndiyakuthanda ke iyaphela i-airtime uva Okay. undithengele i-airtime ke ndikufonele xa ndizayo Yo Thixo wami okay sithando sam. andifunilahleka baby kaloku bye-bye Sure Ciao. bye bye. Yo hayi kodwa mankazana. Yo hayi son.